Maske modalidade sira seluk ne'ebé mak bá kompete iha SEA Games Filipina tinan ida-ne'e la iha espesialista ruma ne'ebé akompaña, maibé modalidade sira ne'ebé balun konsege manán, no balun tenke lakon ho nia rivál sira, inklui mós modalidade futeból. Maibé Diretór Tékniku Federasaun Futeból Timor-Leste, Gaspar Quintão da Silva, konsidera derrota husi ekipa futeból nasionál iha SEA Games ne'e tanba la iha doutór no fisioterapia ne'ebé akompaña sira. Gaspar Quintão hato'o lia hirak ne'e iha nia knaar fatin edifísiu FFTL Dili semana ne'e. Durante sira treinu iha ne'ebá prepara joga, ita la iha fisioterapia, doutór ne'ebé atu akompaña sira. Doutór, tanba ida-ne'e maka afeta ba iha jogadór nia kondisoens, jogadór ninia be nasa, ninia fíziku, depois de preparasaun tiha fulan hira nia laran, semana tolu nia laran, iha TC, depois to'o ba iha ne'ebá tanba fatór non tékniku sira-nia kondisaun drop hotu, inklui mós fíziku. Balun han pankada durante tryout iha Denpasar ne'ebá, labele atende hotu tanba ita la iha fisioterapia mak akompaña. Tanba númerus limitadu, ofisiál na'in haat de'it, futeból mak bá treinadór de'it, treinadór, xefe treinadór, asistente treinadór ida, mós ho treinadór baliza ho kitman. Fisioterapia la bá, e doutór hosi Komité Olímpiku dehan atu prepara, mas la sufisiente para atu bele atende modalidade hira mak bá hamutuk hotu iha SEA Games ne'e, inklui mós futeból. Signifika katak razaun ida-ne'e mak sai problema ba ekipa nasionál hodi derrota tuirmai dala haat? Sin, klaru. Tanba jogadór aleija na'in hira sira labele joga. Tanba sira han pankada durante iha tryout. Entaun atu troka fali mós susar ona tanba através sira atu troka mós atu hosi nasa, bilhete ne'ebé mak sira prepara ne'e, prepara loos ba iha 22, 20 pessoas ne'e de'it. 22, eh? 22? 20 pessoas ne'e de'it. Labele liután. Inklui ho ofisiál na'in haat, entaun labele troka. Antes partisipa iha SEA Games, ekipa futeból nasionál Timor-Leste halo tryout iha Bali, Indonézia, durante semana tolu. Hafoin iha jogu dahuluk SEA Games, ekipa Timor-Leste derrota ho skor 5 a 0 husi Kambodia, no jogu daruak derrota husi Myanmar ho skor 3 a 1, iha jogu datolu derrota ho Malázia ho skor 4 a 0, no ikus ho uma-na'in Filipina derrota nafatin ho skor 6 a 1. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.